Le Grand Troupeau est un roman de Jean Giono, publié en 1931. Écrit et réécrit à partir de 1929, ce roman constitue un des rares textes narratifs que Jean Giono a consacré à la guerre de 14-18 à laquelle il a participé. Devant les moutons, l'homme était seul. Il était seul. Il était vieux. Il était là, à mort. Il n'y avait qu'à voir son traîné de pied, le poids que le bâton pesait dans sa main. Mais il devait avoir la tête pleine de calculs et de volonté. Joseph. Le bout des seins se gonfle comme un bourgeon de figuier. Ah, on a le cœur aigre, comme cette ancienne odeur d'homme et de travail. Elle vint découvrir le grand lit. Il en a tellement l'habitude que la place du Joseph est encore formée et que dans le blanc des draps, ça fait comme un homme d'ombre couché là. Elle tira le drap, le tendant pour effacer. La place du Joseph est toujours là. Parce que Jules, si on y faisait quelque chose tout de suite, je crois que oui, je crois que ça y ferait. L'aube est venue toute sournoise. Là, l'artilleur est mort. Il a essayé un long soupir. Et au milieu, c'était fini. Jules dort toujours. Il est rouge à la paume des joues et pâle autour, sous sa barbe. Il y avait toujours une trêve du petit matin, à l'heure où la terre sue sa fumée naturelle. La rosée brillait sur la capote des morts. Le vent de l'aube, léger et vert, s'en allait droit devant lui. Les bêtes d'eau pataugeaient au fond des trous d'obus. Des rats, aux yeux rouges, marchaient doucement le long de la tranchée. « Je serai de retour, dit Casimir. On m'essayera une jambe de fer, avec une charnière au genou. C'est comme du vrai. » Alors, dit Jérôme, tu dis qu'il est en bonne santé, donc ? En bonne santé, comme moi, dit Casimir. Gras, comme moi. Le bélier s'avance et vient reconnaître l'enfant comme un agneau. Laisse-le, dit le berger. C'est bon signe quand les bêtes sont là pour les naissances. Une bête de plus sur la terre. Alors, garçon, tu veux que je te fasse les présents des bergers ? Oui, dit Olivier. Donnez-les lui, mettons toutes les chances de notre côté. Et tu aimeras les étoiles. Brave, dit sourdement le grand-père, il va prendre froid. Laisse, femme, laisse, il faut que nous lui fassions voir tout de suite ce que c'est l'espérance.